Ko te hiku ōkoro tētahi kaupapa i te hiku o te ika e whai nei ki te whakapakari i te reo o ngā kaiako o reira. Kātahi anō ēnei kaiako ka whakamānawatia mō te whakaoti i te kaupapa nei ki roto o Kaitaia. I haere tō tātou māreikura o Te Hiku a Harata Brown. Mā te aha i a Ruia Aperahama. Te whakatau ake nei i a koutou e. E ruia ai ngā manako o te reo ki runga i ēnei ākonga. Kia kaua e memeha te reo, kia whakarauora hoki ngā, ngā kupu, ngā kōrero, ngā kīanga o te kāinga, ā, Ko taku tino, tino wawata, kia rumakingia tōku ake whare. Nā, ka taka te pīnati. E rua ngā ranga o te hiku o Koro kua puta nei te ihu. He kaupapa nā tēnei tumuaki Māori i whakaara ake. E tupu ake ana he tino Pākehā tōku āhua, kore e taea te kōrero i te reo Māori. Ā, nā reira i taku taenga atu ki te whare paremata, ko Kihai au i te hiahia mō ngā taitamariki Māori kia tupu ake pēnei i ahau e kore matatau ana i te reo, kore matatau ana ki ngā tikanga me ngā hītori. Pēnei i te tai i Ahipara, nē, kia whāro. Kia whāro te reo o te kāinga. Puta noa i ngā tōpito katoa o te hiku, kia ora ai anō te reo i patere noa iho mai nei i ngā māngai o tāua Karaini Pāpā. E whai wāhi mai ana ko ngā taumata kore reo tae atu ki ērā e mātau ana ki te reo. Mō te aroha nui nei i tupu ake ki Tāmaki, he whakakāinga i te reo, te aro. Tētahi o ngā kōrero o te kāinga ko te tika ai, kaua ko te Waimarie ana au. Ā, āe, wērā ētahi tauira o ngā, o ngā kupu kua, ā, whakarewangia e au. Mehemea e rongo ana ngā tamariki Māori kei roto i ngā kura auraki i te reo Māori, e whakaakongia ana i roto i te reo Māori ia rā, ia rā, ka whakamāoritia ai te reo Māori, nā reira he mea pai tēnā mō te tamaiti Māori kei roto i te karaehe. Ko te wawata mō te hiku okoro, ko te whai wāhitanga mai o te tini me te mano. Kōkoro he kupu motuhake o te rohe mō te maramataka. Ā marama kua taka tēnei mea te koenga o te ngākau o ēnei kaiwhakaako tamariki o Te Hiku. Harata Brown, Te Karere.